Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo guys. Kenalin nih, nama gue Atun, asal gue dari kampung Betawi Setu, Babakan. Hari ini gue mau nunjukin tempat di mana gue dibikin nol, lihat. Proses pembuatan ondel-ondel. Nah, itu teman-teman gue. Hehe, lucu ya guys, mukanya masih diplastikin. Tapi itu bukan lagi operasi plastik ya guys. Itu karena mukanya belum dipasang. For your information. Ondel-ondel mukanya satu ya. Gak ada loh. Ondel-ondelnya bermuka dua. Oh ya, rangka ondel-ondel itu terbuat dari bambu ya. Jadi nggak ada tuh andel-endel otot kawat tulang besi. Ingat, kita itu andel-endel bukan Gatot Kaca. Hahaha. Geser sedikit ke depan yuk, guys. Nah, ini juga rumah temen gua. Yuk, kita lihat guys. Tolong, tolong abang. Empok, anak gua diculik. Hah, diculik bang? Siapa yang mau culik anak abang sama empok? Makannya banyak. Tukang ngabisin beras. Het dah si empok. Kalau ngomong, suka benar. Lah, lu gimana sih Jamilah? Serius dikit dong. Anak kita kemanain? Lagian abang sama empok juga anaknya banyak. No lihat, hitung aja. Mau ngitungin sampai beduk maghrib juga kagak bakalan selesai. Tuh lihat tuh guys, banyak bener anak ondel-ondelnya berjejer. Ya udah yuk guys, kita lanjut jalan lagi. Guys, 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 lihat, lihat, lihat. Itu kayaknya anak ondel-ondel yang diculik. Lihat kagak? Kejar yuk guys. Tuh guys, udah mau deket. Ayo kita kejar. Waduh, kasihan bener itu anak ondel-ondel. Diikat di belakang, malah diplastikin lagi jadi kayak lontong. Tolong, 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 tolongin dong empok. Aye kagak mau diculik. Ogah ah, makanya jadi anak jangan bandel. Mending gue pulang, oh Hewi. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Pagiku cerahku, matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di Dum, mau kemana? Tumben pagi-pagi udah rapi bener. Ah, ayah mau sekolah, Pok. Wih, rajin bener ya pengen sekolah. Nih yang kayak begini nih, calon jadi orang sukses nantinya. Hah, iya dong, Pok. Ayah pan pengen jadi orang sukses. Pengen mengharumkan nama bangsa, Pok. Hehehe. Iya dong, kudu gitu. Tapi ngomong-ngomong ada yang beda ya. Ngapa ya? Ayo ngeliatnya ada yang aneh gitu. Apaan, Po? Hehe, gantengannya aye. Baju baru nih, Po. Baru dibeli sama emak aye. Hehehe. Iya sih. Tapi entu tuh dong. Ngape, Po? Lah, masa mau ke sekolah gitu? Lah ngape, Po? Lah itu, masa mau ke sekolah pakai rok sih? Hah? Rok? Lah iya ya. Lah aduh, kok Aye bisa salah kostum begini ya? Aduh, Aye jadi malu. Ya udah Po, Aye mau pulang dulu. Bentar dulu dong. Udah jam berapa ini? Udah terlambat. Udah langsung aja sekolah, kagak usah ganti. Ah, Aye malu. Lah daripada kagak sekolah, udah sana sekolah aja berangkat. Abang gimana? Ini tadi ketawain dong, Po. Aduh. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini Ade ondel-ondel baru belajar baca teman-teman. Kocak banget nih teman-teman. Dia bacanya belum lancar, tapi tetap semangat ya ondel-ondel, biar cepet bisa bacanya. Nih dia teman-teman videonya. Ayo Budi, dibaca dulu nih. Kamu itu yang lain udah pada pulang, kamu belum pulang. Cepet, kalau ini bisa baca, Budi boleh pulang. Memberi Tarik napas dulu ngapa? Akak akak aja. Ayo diulangin lagi, yang benar. Ke arah gerak ini Budi memberi gerak. Aduh, Budi, Budi, aduh, mau sampai kapan ini kagak pulang-pulang? Ipi asang. Ini Budi memberi pisang. Pisang. Ah, sabar, ya ampun Budi. Bacanya jangan ngarang Budi. Dibaca yang bener ini. Ayo ulangi lagi ya. Ini Budi memberi pisang. Kerak pisang. Hah? Tapi tangannya nggak nyampe-nyampe. Aduh, kudu gimana lagi dia? Aduh, Budi yang bener apa Budi? Budi, gregetan bener aja ya. Aduh, sabar. Ibi. Pembantu. Ama, ma, mam, mama.